That's it, guys. Mi casa su casa. Foreigner people can understand this sentence, okay? Be more than welcome here. I'm Ponexter RTS. Tonight we are going to play Age of Mythology Retold, the last version of Age of Mythology. Now we have the Chinese god as well. So let's see what's going on tonight. If you are going to win or lose. I prefer win more than lose, for sure. But sometimes it won't help. It won't happen. Let's see, let's talk to the chat. Let's place everything warm. Yeah. So guys, we are going to start playing. Thank you very much. Hopefully you are having a good Saturday. And I wish you a great weekend. So, without music is different now. I must speak a little bit more. Can you understand my voice, guys? Is that okay with your song? The song is okay for you? Let me know in the comments if you can. Let's see what Morgan Freeman says. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead. Look, it's so cute. Do that, guys. Do that. Morgan Freeman is a very great actor, and he asking you to follow and tip us. So you should do that. Guys, I just need to close the door. I'm back. Just wait. Stand, close the door, and I'm back. So guys, if you... Tô zoando, viu, galera? I won't play with Chinese. I wanna play with my main god, you know? My main god is... At the moment, it's fair. Hopefully we can do a great prayer games. I'm going to warm up in the first game and see what's Trump saying. Why you didn't follow Ponexter yet? Tip himself or I will tax you. He will tax you as well. He's taxing all the world. Be careful, guys. If you don't follow me, Trump can tax yourself. I'm feeling very strange when I don't have comments to read, you know? But I'm feeling like that. Let's wait for the match. Nice jokes. Oh, an old the bad dying the ding, Mama Zay, Mama Zay, Mama Zay. This is the song that King Jackson made for us, you know? Let's see what's going on tonight. I should invite more people to follow this page. Would you like to stream by my own page, you know? It's too strange streaming
with my personal. I love this guy. He's a very nice guy. He's a friend of mine. He's a good friend from São Paulo. And I must I have no people to invite. I wanna play with prayer, not Chinese. Chinese is strong, gods, but I don't know really how to play. There's a new gods, So I'm waiting for watching more games before starting playing again. But tonight I guess I will play like 2 or 3 games with Chinese. Look, we got a Chinese enemy. Very strong when they play against us. But Skipan, veiðimaður. when you don't know how to play, how to use properly Chinese, they are weak. For myself, Tilbúin, samþykkt. Hver er þar? Satt, ég vil. Grjótsveit, satt, grjótsveit. Sjá, já, ég vil. I can't let him boom too much. Cause when the time goes, he gets more strength. Samþykkt. That's in his relic. It's caramel. Malta Giant Sound Crush Damage. Ég It's a ráð. pretty good relic. I tried to take first then he Skipan, ég vil. Timbursveit. Já, satt, grjótsveit. tried my best guys. Skipan. You know what I mean? Sometimes my best actually is not enough, Because Tilbúin. in this game Samþykkt. Já. they Tilbúin. all players from RTS games Já. Tilbúin. are playing at the moment. Ég vil. So we are facing very good players. Satt, For example, ég vil. Grjótsveit. The guy who plays Samþykkt. Age of Empires 2, Age of Empires 3, Age of Empires 4, Ég vil. he also is playing Age of Mythology Retold. So Til skipan. Já. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. that's very difficult to be good in this game. Because there are a lot of players. Já. Tilbúin. Ég vil. Guys, if you don't follow myself yet, Já. I invite you to follow me. And I say sorry about yesterday. I was very tired. I Ég vil. Já. didn't do my live stream yesterday. But last night I started early. And I will try to finish late. Til. Já. And try to introduce a better flair to you. Sjá. Ég vil. Já. Ég vil. Oh, I watch Magic by YouTube. He was talking about Chinese Til. Já. powers, the units, but Já. I Já. thought that is very strange. Cause China, Ég vil. there is no horses. I love horse, Tilbúið, so timbursveit, that's very strange to myself. Já. That is very strange to myself. já, That is very strange to myself. Tilbúin. Samþykkt. That's it, guys. That's very strange. To playing using Já. Skipan. Giant. Samþykkt. Til að dra. Sækið fram. must kill this scout. Já. Tilbúin. já, He already has low
Ég vil. HP. Já. So, Tilbúin. nice. Nice relic. Til skipan. Maybe it's new relic. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er það? Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Look, I didn't see. I don't know the name of this animal. Já. Ég vil. It's fake. Atrá. Já. Hver ég vil. Tilbúin. Til og. Feio é mesmo, né? Já. In Portuguese, feio. Ég vil. Feio Skipan. means ugly. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Já. Let's stop it to hunt. Hver er satt? Grjótsveinn. Til ég samþykkt. Yeah. Doing Hver well. er þar? Já. Samþykkt. Nice too. Oh, Samþykkt. Tilbúin. Já. I thought that Ég Já. vil. was killed by myself. Ég vil samþykkt. Anyway, Sjá. Samþykkt. no, but all good. God's Til skipan. from him. Ég vil. Samþykkt. Very bad to him. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Now I can't take the bars. Veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Oh, I took 2 Samþykkt. town centers. Skipan. Atrás. Tilbúin. Sæki. Já. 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 Atrás. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Satt. Ég vil. Skip tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Já. Samt já. Ég vil. Ég vil. Já, veiðimaður. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já. Hver er það? Til orustuslag. Sækið tilbúin. Já. Já. The game is still open, but sound that Tilbúin. we got some advantage because Satt. Ég vil. we killed some villagers. Samþykkt. This guy is strong in the Fae. Hope so, cause I will try to Skipan. Já. Já. Samþykkt. kill some units. Já. Ég vil. Skipan. Ég. Já. Samþykkt. Picking this relic. Skip samþykkt. Grjótsveinn. Já. Satra. Já. Já. Til orusturslag. I killed one. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. I will use this relic to kill.
Oh, I killed one more. One more. Yeah, Skip sam. Já. he's not in a good position. No? Já. Já. Tilbyr já. Samþykkt. Skipan, já. Skipan, já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt, já. Samþykkt, já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Já, já, ég samþykkt, já, samþykkt. Já, samþykkt, ég samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Ég, já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já, já, já. Skipan, já, samt sækið að rás. Tilbúin. Skipan, ég vil, já, tilbúin. Skipan, tilbúin. Já, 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 ég tilbúin, ég vil. Já, tilbúin, ég samþykkt, já, ég vil. Já, samþykkt, samþykkt. Skipan, já, tilbúin. Sækið fram. Að rás, já, já, ég vil. Til að rás. Já, sækið fram, ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Já, samþykkt. Satt. To the Veiðimaður. Touch the pandas. Veiðimaður. That is not possible. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til skipan. Já, til skipan. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Til, já. Tilbúin. Að rás. Skipan. Tilbúin. Já. Til. Já. Til. Já. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til orusturslag. Já. Sækið fram. Ég vil. It's much better when you, even when you lose units. Ég vil. It's better. Já, satt. It's better than you use Samþykkt. lose villagers. Samþykkt. Já. Don't lose villagers, you know. I prefer to lose units than villagers. vil. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Við samþykkt. Já. He's losing villagers from food, so Til satt. I don't know. It'll be very difficult Skipan. Samþykkt. Hver þar? for him Ég samþykkt. Satt. when I get full population. Yeah, Já, satt. Ég satt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? I love to do this. Look, Satt. I never learned with nobody Hver þar? Já. because when I started playing with it, Ég vil. Já. Frere, I don't know if they use it, but when I started playing with Frere, I Já. Já, satt. Ég vil. Til samþykkt. I got Já. this kind of Já. strategy. Ég samþykkt. I will let you see now. Já. I try to take it. Satt. I close it, town center.
Já, samþykkt. Já. The best clothes as town center. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. And if I Já. need, Atrás. Skipan look, he's paying attention in this house. til skipan. He's losing lots of villagers. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Til atrás. Já. Sækið fram. Hver er þar? Samþykkt. Fjósamaður. Skipsa. Ég vil. Atrás! Já. Skip. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Já. Atrás. Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Já, samt ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. And it's very good when you take the fights Satt. Já, satt. on his town center, Ég not atrás. on yours, you know. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Til orðs satt. Ég vil. Já, já. Já. Ég vil. Já, já. I have this power here, guys. I thought Guardians Burst, you know. Too ugly name. That's why I try to make my town centers close to his base. If I wanna use this unit, it's very strong, you know. I can use it on his town center Ég vil. Samþykkt. or on his units. Sækið fram. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já. GG. No more chance to win. We is a good player. He played very well. We didn't let chance to win. We didn't give it the chance to win this game. We played very well. So guys, about the rates there, I'll change it, okay? I'll change it. If you play the old versions of Age of Mythology, now everything is changed. Ô Guilherme, então, mano, quando eu jogo com eles eu acho fraco, mano. Mas tem uns que é da hora, né? Eu achei da hora o estilo. Eu não conheço ainda todos os poderes deles, né? Eu tô aprendendo ainda. Tem uns poderes que eu nem sei pra que serve. Tem um que o terreno fica tudo sem nada assim, cara. E é poder de herói que eu achava que pegava unidade, derrubava a casa. Tava usando tudo errado, né? Então assim, tenho muito que aprender com o chinês ainda. Guilherme asked me in Portuguese, what do you think about China?
I don't know yet. I really don't know, because I don't know even the god powers. I saw some units. I love the giant villagers. It's very cool and funny. And for people that know how to play with China, I guess it's still good or not. Let me know in the comments. Pra quem joga de chinês, tá legal jogar de chinês, galera? Think about China. I don't know yet. Even the god powers. No one is watching me. Oh, here I saw some units. I love it. Let's turn down the sound. The volume. And go for another match. But, oh, Guilherme, quando eu jogo eles estão assim numa idade mais avançada, eu acho eles muito fortes, cara. Late game deles é forte. I don't know. But now we are facing a Ra player. Hver þar? Veiðimaður? Tilbúin, satt. Til samþykkt? Veiðimaður? Já, samþykkt. And everything is new on China. Ég vil. They should nerf some stuffs and buff another stuffs. That's what I'm thinking about China. Ég vil. Some units, a unit that fly and Til já, walk on the land. So satt. that unit is it's pretty cool, but Til for skipan Norse saman. players, it's hard to fight against. When you are not on hierarchy age, Skipan and Chinese can get that samþykkt. unity on classical. On hierarchy, you can use your Tilbúin, ég samþykkt. heroes to take care about that unit. No, I actually don't know the name of the units. Even the Norse units, I still call them Berserker as Youth Sharks. Forever Til Youth já, Shark. samþykkt. Berserkers. I try to change. Til já, satt. Samþykkt. But it sounds strange, Til skipan, ég vil. Don't know why they changed Satt. the name of the Youth Shark to Berserker. Skipan, ég vil. Til skipan, satt. Youth Shark, I think is better nickname. Samþykkt. Ég satt. Skip samþykkt. Til já, ég vil satt. Other stuff is good. We thought you can click to the upgrade with the right button of the mouse, and when you get the resource, they start doing as I did on my classical up. Ég vil. But you can't use Alt key
when I started playing was very difficult for myself. Ég vil. Playing without auto kill, but now Til satt. I can't say it's getting easier because I always play using auto kill, Já. but now I can control better Já. my game. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. I hate it. Tilbúin. Já. Ég satt. Samþykkt. Those things strategy. Já. By Ra. Samþykkt. Veiðimaður. Must need to wall. Já. Til já. Já. Atrás. Hver er já? Satrás. Tilbúin. Ég til orustu Til slag. skipan. Tilbúin. Hver já? Ég vil. Ég vil. Til já. Satt. Já. Já. Satt. Samt hver er þar? Satt. Ég vil. This map, Tilbúin. it's not an easy map to wall. Já, já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. You up my towers. Skip. Atrás. Ég satt. Ég satt. Samþykkt. Hver já. And let's see what's going on. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, satt. Já, til orustu slag. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, já, já. Skipan. Egyptian Unity Samþykkt. has hit Q. Ég til orustu You slag. don't know. Skipan. I know only the Frost Giants. Tilbúin. Já. Atrás. The last unity from Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. from Kronos and Gaia. Skipan. Já, já. Samþykkt. Já. Satt. Hver er satt? Ég vil. Já. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, já, ég satt. Já, satt. Hver já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Já, grjótsveinn. Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt.
Samt ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Já, ég satt. Til ég satt. Já, hver ég vil. Já, satt. Já, Tilbúinn. Veiðimaður. hver það? Tilbúinn. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Hver satt? Ég vil samþykkt. This guy is playing very well. Hver samþykkt? Satt. Já, já. He killed the gate that I started upping. Hver satt? Tilbúinn. Ég vil. Hver þar? Skipan. Ég vil. Ja, satt. He is a very strong player. Ég vil. He also got the heroic. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Let's check this side here. Já, If he can has access by this way. I hope not. Yeah, he can. satt. Samþykkt. Need one more wall here. Tilbúið. Look. Ég samþykkt. As I said, Já. too difficult map to wall. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já, til orrustuslag. Já, hver satt? Já, Satt. Ég samþykkt. já, já. Til aðrás. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já, ég til orrustuslag. I think he lost more than us Tilbúinn. right now. Samþykkt. Já. Hver þar? We're still good. Já. Tilbúinn. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já. Satt. Ég. Timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt. Ég satt. Já. Já. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Hver? Já. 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 Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Sækið fram. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver? Já. Skip. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Hver það? Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Til satt. Já. Satt. Ég satt. Ég. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Samt. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt.
Skip fjósamaður. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt, ég vil. Já, satt. Skipan, veiðimaður. Já, Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan, já. Til satt. Já, samþykkt. Já, satt. Já. This will be the place of game. Búkarl. Samþykkt, já. Hver er þar? Satt, já. Samþykkt, já. Ég vil, já. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. skipan, Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan, ég vil. Fjósa, já. Tilbúin, já. Satt, ég vil, satt. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já! Fyrsta, ég vil. Tilbúin, já, já, já. Já, já, já. Hver er það? Ég samþykkt. Skip aðráð. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip, já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skip, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilsatt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Timbursveinn. Hver er það samþykkt? Fjósamaður. Timbursveinn. Já, tilbúin samþykkt. Timbursveinn. Já.
Já, ég samþykkt. Tilbúinn. Skip, ég vil. Tilbúinn, já. Skip, ég vil. Já, til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúinn, ég samþykkt. Skipan. Fyrir það. Já, tilbúinn. Til orrustuslag. Skip, já. Já, ég vil. Tilbúinn, ég vil. Já, So gut. Ég vil. Tilbúinn, samþykkt. Skipan. Já. Já, Í sætið, já, ég vil, já. Já. ég vil satt. Tilbúinn. Ég vil. fyrir það, satt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, Ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Skipan. Já, aðrás. Já. Ég vil, já. Tilbúinn. Hvað er það? Já. tilbúinn, Samþykkt. skipan, ég vil, timbursveit, Tilbúin. Tilbúinn. Grjótsveinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Skip til orð, já. Tilbúin, samþykkt. Já. hver satt, aðrás, Já. Fyrir það. Já, skip til orrustuslag. Já, samþykkt. Fyrir það. Já, satt. Tilbúin. Tilbúinn. Ég vil.
Já, atrás. Hver er tilbúinn? Samþykkt. Já, til orustuslag. Skipan. Atrás. Já. Ég sækið fram. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Tilbúinn. Atrás. Skip. Ég vil. Skipan. Já. Hver er það? Satt. Búk. Ádrás. Já, ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Skipan. Já, grjótsveit. Tilbúinn. Grjótsveit. Tilbúinn. Samþykkt. Don't know if I can do my Titan. I don't think so, I don't think so. Já. But I can try. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já. Grjótsveit. Hver er það? Tilbúinn. Já. Atrás. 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 Hver er það? Ég vil. Can't get good. No more good, GG. Was a good game. Anyway. GG. If I had one more gold mine, it would be different if I had a safely gold mine. But it happens. It happens. Let's try more. É isso que você falou, ô Guilherme. Tá certo, mano. O Odinzão é o brabo, né? O Odin é bravo, não tem que trocar não. Assina embaixo aí, seu Odinzão da massa, né? Rapaziada, aqui ó, Inside, ó. Patrocínio da Inside. A nossa garrafinha de café Sanremo aqui, né? Temos o patrocinador aqui, água Nutrigod também. Mouse. Teclado Feaço. Valeu aos patrocinadores aí, né? Our sponsorships. Inside. Go to the website and use the voucher Pony. You get your discount. You can let this t-shirt 3 months without washing. So, essa camiseta aqui você pode deixar ela, é tecnológica, né? Pode deixar ela 3, 4, 5 meses sem lavar, né? Pode cagar,
pode fazer o que for. Você pode cair no barro, que ela não suja, ela não rasga. Pode fazer o que for com a camiseta aqui, ó. Vai no site deles aí, a Inside, e usa o nosso cupom Pônei aí, hein? Já volto já, pessoal. Vou no banheiro pegar a aguinha geladinha pra nós aí. Ver se pega uma estamina, né? It's very hot tonight. Hopefully the rain came. Come as soon as possible. Come as soon as possible the rain. Cause it's too warm. But not the heavy rain, you know. Soft rain just to refresh us. Just a minute, guys. Amor? Pô, cara. Eu acho que. A amiga minha esqueceu o celular no bolso, né? Tava ligando. Nothing to worry, nothing to worry. Let's back to play. Nada pra se preocupar, acho que ela esqueceu o celular no bolso. Ligou sem querer. But let's play. Let's have more games. During the night when I receive some calls, I think could be something bad, you know? So I always answer calls. I always answer calls. Only myself, maybe my wife, sent the hurt. Welcome. Bem-vindo. Let's go for more matches. Legion. Can you win this one? Let's try. Zeus against Freyr. Skipan, veiðimaður. Skipan, ég vil. Samþykkt. Guys, I try to do my live streams Já, in English and Portuguese, but at the moment
My English is not so good, you know. Try my best Já, samþykkt. Já, já. to make you understand me. Samþykkt. If you don't follow me yet, please guys, go ahead and follow me. Já, ég vil. Samþykkt. I have a little trouble in my voice, so it is difficult to me, Skipan. for me, to speak here in Portuguese, Já, skipan. streaming in Portuguese and English. It's a little bit worse, but let's go, let's improve, let's do what we need to do. Já. Ég vil. Samþykkt. Now, we must win this game, or try our best to win. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan? Veiðimaður. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já, ég vil. I like the first relic we took it tonight. There's new relics Samþykkt. from China patch DLC. Já. Nice. It's a kind of pair of gold lion. Til skipan. You must play very well Já. Tilbúin. if you wanna practice China. It's not easy civilization to play, Já. but who knows Samþykkt. how to abuse with China? Probably be very hard to beat. Skipan. Doing a really good start. Samþykkt. Grjótsveinn. Já. Skipan. Safely. Good. Satt. Ég vil. This one. I learned with Hver er metal. þar? Always place your villagers from wood in a safe Til place. Já. Samþykkt. Já. I mean this is a safe place because Samþykkt. I have a wall and I also maybe this is safely Tilbúin. Satt. place this in this Timbursveit. position will be better because it has probably centaurs Já. Tilbúin. or minotaurs. Já. Já. Skipan? Já. Já. And I hate to play against Zeus because Já. he has the first boat Já, satt. and Ég vil. Hver er þar? he can kill your unit. Ég vil. Samþykkt. I use the first unit just to explore the map because I know it will die. Samt ég vil. Til já. Skipan. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Can go Sa- and ég pick samþykkt. this one. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Ég vil. Skip. Satt. Ég vil. Satt. Já.
Probably he will go with Ég vil. Satt. Minotaurs, Ég vil. Samþykkt. not arms. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Að ráð. Já. Tilbúin, samþykkt. I was wrong. Timbursveit. I thought he was going by arms. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, ég samþykkt. Til, já. Satt. Já. Já. Really nice movement. Ég vil. Já. Já. We closed it. Til atrás. Skipan. Já. It's Minotaur. Samþykkt. Você está pronto? Já. Yes, we're ready. Thank you. Til Who sent me something good, probably. skipan. Satt. Til orustu. Já. Ég samþykkt. We are ready, buddy. Always ready. Ég vil. Thank Samþykkt. you for follow. Tilbúin, skipan. Maybe it's follow. Follow. Or some rating. I didn't realize. I can't check the chat now, guys. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. We did what we needed. Já. We needed to annoy him. Samþykkt. Ég vil. No, and he lost 3 villagers, or 4. Hver þar? So Samþykkt. we delayed it Tilbúin. for a bit. Ég vil. A lot. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Satt, satt, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Two barracks. So I must do Berserkers Hver það? Satt. Já. and Samþykkt. join the X-Men. Hver er það? Ég vil. Fjósamaður. Some horse. Fjósamaður. Já, ég vil. Just try to get Skip. some Satt. raids. Hver þar? Moon raids. Já. Samþykkt. Já, já. Skip. Satt. Ég. Já. Já. Grjótsveit. Samþykkt. Já. But Seekers. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Watch the wall outside. Samþykkt. Sjá. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin, satt, samþykkt. Ég. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Satt. Sjá. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Let's check the map. Skipan. Já, ég vil.
Just take information from the map. Satt. Tilbúin. Já. That's what you need Samþykkt. for now. Já. Skipan. Satt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Oh, he's taking only there. Maybe. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Fjósamaður. Sjá. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Oh, his arm is protecting that gold mine. Ég vil. So I can go Ég satt. and take a Samþykkt. closest Já. town center. And we must do lots of Já. Já. Satt. yeah. I can sell some food. Ég vil. Já. This Hver er savage. þar? Samþykkt. Ég If I vil. take it, Veiðimaður. that town center closer there. Tilbúin. Wow. Ég samþykkt. Skipan. Já. Oh, look. Já. Ég vil. He's a little bit smart. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Unfortunately, Já. must back. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Já. Skipan? Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég satt. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Tilbúið. Ég satt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Ég satt. Já. Satt. Já. Já. Atrás. Já, Hver er ég vil? tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er það? Satt. Ég vil. Fjósamaður. Skipa á. Hver er það? Was very unlucky. Ádrás. Já. Ég vil. Because Tilbúið. Tilbúin. we were very close. Já. Ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Yeah, but now we did. Skip samþykkt. Here we lost everything. Skipan. Skipan. Hver er það? Já. Satt. Já. Veiðimaður. Nice gameplay by us. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil.
skipan, Give me that temple. tilbúin, samþykkt. Já, Tilbúin. Hver er þar? Okay. I can have 2 markets. Satt. Ég vil. Skip. Já. One make too much difference. Tilbúin, samþykkt. já, ég vil, samþykkt. Já, ég vil. Timbursveit. Já, ég vil. Let's go. Satt. It's our time now. Yeah, his time. Skipan, Tequila. samþykkt. Tilbúin. Our town center. Skipan. Now Já, it's our ég time. já. Já, já. Til orustu slag. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Tilbúin, atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Já, já. Skipan, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já. Skipa satt. Tilbúin. Hver er það? Grjótsveit. Oh, nice raid. Skipa. Ég vil. Já. Nice booch. Já. Til orustu slag. Skipan, já. Skipan. Satt. Samþykkt. Yes. GG, guys. Let's check what happened. I didn't realize it, guys. Sorry. Someone made some stuff to us. Good stuffs. Probably, or someone followed it. Or raided our live stream. Thank you so much. Maybe someone followed. Followed it. Probably. That's it. Thank you, Alin Giano. Thank you, my friend, for following me. Thank you very much. I'm trying to reach my goal to have 500 followers until the end of the year. And the dream goal is to have 1K follower. Fala, mestre Sparks! Ô, mestre, é difícil jogar com chinês, hein? Ô, ficou bom até, né? Não tá tão abusado, né? Os chineses eu fiz ontem, cara. Joguei bastante, não antes de ontem. Fui dormir varado, mano. Varei jogando. Varei jogando com os chinês, cara. Até eu ganhar uma, eu não parei. Na hora que eu ganhei uma, eu parei. Mas tem que saber jogar muito, hein? Não é tão fácil, não, hein? E não é tão abusivo que nem na Steam, né? Curti, mano. Vou fazer um chininho aqui, né? Vamos chamar um China? Let's play with a China God. Spark is asking me about China. So, the next match, I will play with China. It's not my main god, but I will try my best, guys, to win. Vai vir, mestre. Agora. Fala um. Chama um. Chama um nome. O Xi no ar. Chama um. I will play one China. Guys, look at my t-shirt. This is a technological t-shirt. You can go to the web page and buy yours. You can have your t-shirt 30 days
without washing. You can put fire and it doesn't burn. This is awesome shirt. You can go to the website and use my coupon PONEY, ok? Inside. Vai na Inside aí, pessoal. Essa camiseta aqui, ó, é a camiseta da Inside. Você vai no site deles lá, você pode ficar 30 dias sem lavar ela, não dá cheiro. 3 meses, né, sem lavar, né? Tecnologia de última geração. Pra quem não tá conseguindo ler aí, Inside, ó. Usa o meu cupom lá, PONEY. Se vocês digitarem igual no chat e colocar clipe, vai clipar e fica fácil de divulgar pra eles depois, né? E é uma camiseta que tem tecnologia que você vê, né? Você vê que pode puxar assim, ó. Ela não rasga. Então, é da NASA. Se cair água, ela não molha, ó. Tá caindo água, não dá nem pra ver água caindo. Não molha. Camiseta da Inside. Vai no site lá agora e usa o cupom PONEY com Y. Pra clipar aqui, ó. Muito simples, pessoal. Quem puder me ajudar nos clipes aí, clipe. Não. Já criei o clipe pra nós, ó. Eu não tô procurando. Tem que fazer o merchan, né? Go to the web store. Galera, quem quiser me ajudar agora é sério, eu vou dar real. Vocês podem virar sub aí, ó. Usando a Amazon Video, né? Prime Video, né? Quem tem o Prime Video, é só clicar aqui. Aí depois clica em mais algum lugar aí. E aí eu recebo uns centavinhos de dólar, né? Se você puder fazer isso, se tiver o Amazon Prime Video, né? Quem tem Prime Video, é grátis. Só clicar aqui e fazer isso, que eu recebo. E se você estiver pensando em ir fazer uma comprinha, dar um presente pra alguém aí, ó, clica aqui no shopping, ó. Aí você compra na Amazon, né? Tem que estar pensando em comprar na Amazon. A gente tem o nosso link de afiliado lá. Empurrando o chinês aqui, ó. Vamos lá, mestre. Não vai ser fácil não, hein? Mapa de água ainda. Let's play with China Civilization. I don't know how it works, as I know the other gods, but he is also China. 准备好了，建筑工，请下命令，出发。是的，是的。什么？出发，遵命。出发，遵命。是的，遵命。准备出发。遵命，猎人。什么？好的，请下命令，出发。 I even don't know how to use some god powers, no? 是的，出发。建筑工。准备好了。 But for you guys, this is a new civilizations. We told that we have at the moment a China civilization. 是的，建筑工矿工，请下命令。 How much gold I 请下建筑工 need? 矿工。 Yes, I need. 出发。请什么？准备建筑工。矿工。是的，出发，遵命。出发。 It's not fishing in this side of map. I'm going to check in another side. 什么？是的。
什么？请下命令，遵命。准备好了，请下命令，出发。 Maybe I can go to this side as well. 建筑工，建筑工，准备好，出发。准备好，遵命。建筑工，建筑工，伐木工，是什么？遵命。 So hopefully I have no troubles playing with China because there are some words they say there are bad words in Portuguese. It's very funny, guys. I'm not joking. 遵命。 Honestly. That 准备好了，请下命，出遵命。准备好了，出发。遵命。 sounds 请下命令， very 出发。 similar 出发， than some 猎人， as some bad words we have, you know. I hopefully 什么？ the YouTube or Twitch TV will not punish it 出发，遵命， us because of that. 出发，遵命。伐木工， Vamos. Vamos is a Brazilian 请下命令。 word, you know. 好了，是的，好的，是的。 Sorry, not classical. 准备好了。遵命。是好的，请下命令。是的，好的。是的。 什么？猎人。准备出遵命，遵命，出发，遵命。准备遵命出发。 Ah, já. 是的，建筑工，是的，排长。请下命令，遵命。准备好了，猎人。下命令。出遵。是的，遵命。是。遵命。伐木出发，矿工。 Guys, sorry, cause I don't know how to play with China. 请出发，遵命。出发，遵命。请下命令。什么？是的，出发。准备好了，遵命。请什么？出发。请遵命。好的。 Don't know what is this, 遵命，出发， but 遵矿工， probably something good. 出发，遵命。请出发。遵命，请下遵命。什么？出发，猎人。 Oh, I have two mythical units. Nice. 什么？建筑工，准备遵命，建筑工。是的，出发。建筑工，猎人。请下命令，建筑工，
是的。什么？建筑工？是的。遵命。伐木工。请下命令，出发。矿工。出发！遵命。Wait. Both units. 准备好了，建筑工。遵命，出发。准备好了，遵命。建筑工，请下建筑工。是的，建筑工。什么？建筑工，遵命。什么？出发！什么？出发！遵命。准备好。遵命。是的，好的，是的，好的，是的。准备好了。伐木工。Vamos. 请下命令。好的。什么？准备出发。是的。是的，建筑工。Shun to go. Faz to go. 准备好了，建筑工，矿工。准备好了。是的。好的。遵命。是的。遵命。好的。请下命令，出发。出发。遵命。是的，出发。遵命。准备好了。遵命。遵命。请下命令，建筑工。是的，请下命出发。出发。出发。请下命令。准备好了。是的，出发。准备。遵命。是的。请下命。准备好了。好的。是的。是的。建筑工。伐木工。请下。遵命。建筑工。建筑工。是的。什么？出发。O que essa porra faz? 什么？遵命。还是请下命令。是的。什么？出发。出发。伐木工。遵命。出发。伐木工。是遵命。攻击出发。遵命。
请下出发。建筑遵命，建筑工，建筑工。是的，是的。准备就绪。什么？请下命令，前进！请下命令。什么？遵命。出发！请下命令，开战！我的。是的，是的，出发。是的，是的，遵命，出发。准备好了，什么？走，出发。建筑工。准备，遵命。好的。遵命， Don't know what's the best strategy to pick. 出遵命。 Maybe 建筑工，建筑工。 place a castle here. 出发。 There are a lot of arms. You don't know this. Say sorry to you.遵命。准备就绪。什么？准备就绪。建筑工，建筑工。请下建筑矿工。请下命令，请下命，出发。准备好了。是的，请下命令。遵命。是的，建筑工，建筑工，建筑工，建筑工。什么？建筑工出发。建筑工。是的，出发。 Hey, make it worse. Oh, by this stuff here. 什么？准备，遵命。好的，出发。请下命令，攻击。遵命。是遵命。请下命令。请下命令，建筑工。准备就绪，出发，遵命。什么？是的，建筑工。准备，遵命。建筑工，矿工。出发。Nice. We're closer to him. Very good. 是的，准备好了。矿工。 Oh, really? 是的。 We actually don't have enough arms. Yeah, he's doing. Oh. 准备好了，攻击！
是的。准备出发，出发，开攻击。 Let's try to attack him. 准备好了，遵命，请开战，出发。是的，出发，请下遵命。什么？是的，准备好了。什么？出发，请下命令。是的，遵命，开战，攻击。 是的，行。准备好了。是的，出准。什么？准备好了。 请下出发。矿工。是的，出发。矿工。遵命。准备就出发。 什么？请下出发。好的，出发，遵命，请下开战。是，出发，请下命。什么？出发，准备好，遵命。出发。是。什么？遵命。是的，出发，遵命，出发。遵命。 Don't know what can I do. 准备就绪。请下命。建筑工。是的。是的，建筑工。遵命，伐木工。请下命令。出发。建筑工。
出发，出发，遵命。是的，出发，遵命。准备遵命。什么？请下遵命，准备出发。遵命，出遵命，是出发。好的。什么？准备好了？是的。攻击。什么？出发。是的。准备就绪，出发。好的，前进。准备就绪，分头开战。请下遵命，出发。It's impossible to beat someone who knows how to play. 准备就攻击开战，出发。 I see. I thought that I got to. Wasn't GG, no, was like BG. Bad game. Was bad game. BG. Salve a linha indiana. Eu falo português, mano. Só que as métricas minhas, mano, é 32% das pessoas que me assistem, mano. É de fora do Brasil, indiano. Por isso que eu falo mais inglês, né? E as maiores donations que eu recebo também, o suporte, vem de fora do Brasil. Bom, deixa eu ver se eu posso mostrar aqui uma estatística aqui, básica, rapidão, galera. Só para vocês entenderem porque que eu falo português e inglês, fico misturando, né? Eu vou acessar o resumo aqui, ó. Esse aqui foi de ontem. Deixa eu ver se eu acho essa parte aqui. Visualizar de detalhes. Dá pra você ter uma noção da live de ontem, tá ligado? Então se você pegar aqui, ó. Vou soltar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ou é de hoje, eu não sei de qual que é. Mas olha aí, ó. A maior parte do meu público não é brasileira, velho. 61% é de ontem, né? Acho que foi da gringa. Tem vezes que é 25% brasileiro, mano. Então por isso que eu falo, esse aqui deve ser de hoje, que tá acontecendo sábado, dia 8 de março. É de hoje. Hoje mesmo aí, eu tô falando português e inglês. E a maior parte já não é do Brasil, entendeu? That's why I speak English as well. Because my main public actually it's not from Brazil. That's it, man. Entendeu, mano? Entendeu? É por isso, mano. Só por causa disso. A porcentagem de brasileiro que me assiste é menor. Oh, menino, aí, ó. Aí, Ziano. Thank you, bottle of coffee Sanremo. Mais quente por mais tempo. No banheiro. É go toilet, guys. Sanremo, sempre perto de você. Foi por isso, mano. Você me desculpa de falar inglês também, cara. É só por causa disso, velho. A gente fala inglês e português, né? We speak English and Portuguese. Because our public, we have a both public. And would you like to speak with the more people I have, you know? And my English is so poor, man. So poor. I practice my English when I stream speaking English. That's why, man. Por isso, mano. Pra ficar claro aí, ó. Vamos fazer um clipe aí. Por que o Pony fala inglês? Clipe. Galera que puder digitar igual e clipe, cria clipe pra mim agora aí, ó. Eu tô
toilet and I'm back right back, guys. Exato, ali, indiano. É mais por conta disso, irmão. Não é pra fazer graça, nem nada, até porque meu inglês é bem falho, né? Eu tenho até um pouco de vergonha de falar inglês aí na live, mas a gente se esforça, né? Pra atrair o maior público possível na Twitch. Mas é isso. Guys, if you wanna help me, you can click this shortcut here. If you have a Prime Video, you can give sub for free. And if you wanna buy any stuff for yourself or for your girlfriend, my other friends, you can click and use our link and you'll be directed to Amazon. And you can choose what stuff you wanna buy, you know, and I can get my commission rate if you buy any stuff using my link, and it won't be expensive for yourself. Não vai ficar mais caro, entendeu? Você pode usar aqui o link meu se for comprar alguma coisa na Amazon aí pra dar de presente pra alguém. Usa o nosso link aí. Clica aqui shop. Mesmo se não for na hora que nós estiver jogando, clica aqui no shop aqui. Vai na lojinha lá e compra, mano. Aí eu consigo ganhar uns truquinhos. Já voltei, rapaziada. Vou dar um mijão. Tamo juntão, Ziado, mas que isso, meu querido. Obrigado pela presença aí. Você tá de moderador aí, vendo tudo o que tá acontecendo, ó. A missão, hein, mano. Quem digita ajuda o pai. Quando tiver algo bom acontecendo, ou ruim, tanto faz. Digitou igual o clipe, a gente consegue clipar automático. E também, como eu faço live aqui nessa plataforma, cara, é uma plataforma meio nova, sei lá. Eu vi uns vídeos no YouTube da galera falando disso aqui. E aqui a galera só fala inglês, mano. A grande maioria da tropa aí, né? Não sei que depende do conteúdo também, né? That's why I speak English, my friend Ali Indiano. Thank you very much for your presence tonight. Master Sparks, so sorry about my Chinese gameplay. I don't know how to play with China. But who knows? It's very strong civilization, you know? You saw that guy. Maybe I can try one more match on land map. Don't know. And I also doing my live stream on my personal Facebook, you know. That's too embarrassed that for me myself, because my parents Chinese game people from my town can watch me, but I'm streaming because I'm trying to reach
100 follower here. Ziadoba just resubscribed for 3 months. Oh, thank you very much, Ziadoba, pelo sub aí, mano. Obrigadão, mano. Deus abençoe, velho. Obrigado aí pela força. Thank you so much, man. Thank you, guys. Oh, I forgot to change my god. I took China again. Let's go with China. 请下命令，建筑工。是的，好的，出发。是的，好的，是的。请下命令。 My bad, guys. I supposed to go where? 是的，猎人。请下命令。遵命。好的，是的。准备好，出发。遵命。 I was explaining Portuguese, guys, why I speak English and Portuguese, and I was saying to Brazilian people that's my main public are not Brazilian. They are from other countries around the world. And that's it, guys. Just like to say thanks for everybody who watches us. 准备好了，建筑工、建筑工、矿工。是什么？出发。 That's it. Thank you, Ziadova. Fortaleceu, hein? Valeu, Manito. Manito, Guizão que falava isso. Manito. Fala Manito de vez em quando também. 什么？建筑工、矿工。准备好了，出发。 Thank you so much. Meu bruxo, né? Vamos falar meu bruxo. 是的，遵命。 My wizard. Thank you, my wizard. For the sub. 是的，好的，遵命。是的。 I watched like Magic playing against Rappo. 3 games by Magic. And he won the 3 games that I saw. And I see he's changing these giants all the time in the beginning of the game. What this god does. This is better. 是什么？出发。遵命。是什么？出发。 Cause this giant villager can collect it quicker. 遵命。出发，出发。遵命，出发。 Another advantage for China, because you can take first the relics if you do a temple and up. This stuff here. 是的。出发。请下命令，遵命。 I don't know if it's important or not. The economy just right now, or wait a little bit more. No? Started to up it. Oh, was very quickly to do the upgrades. Look how fast it is. 准备好，遵命，出发。 So I must up. Maybe with this China God. Must look. This is the picanha from President of Brazil. He promised it. 准备好了。 But the giant villager took 建筑工。 before. 猎人是什么？出发，遵命，出发。 And I can use it. 是的。 This 遵命。 stuff to 出发。是的，伐木工、建筑工。是的，矿工。 to check the map. 准备好，建筑工、建筑工。
什么建筑工？准备好了，遵命出发，遵命出发，遵命。是准备好了。 Oh, there is a cooldown. Where's my light? It's gone. “是的，准备好了，出发。”“好的，是的，好的，是的。”“请下命，出发，开战！” 什么？请什么？做攻击！请开战！是的，是的。矿工。 No, I must learn how works the counter units from China's. 遵命，请下命令。是的，什么？开战！准备好，出发，攻击！是的，请下命令，请下遵前进。请下命令，攻击！什么？是的，准备好了，开战！ 攻击！是开战！请下命令。是的，建筑工。什么？好的，是的。出发，遵命。什么？建筑工。什么？建筑工。 I don't know what's happening. I'm not producing giants, but they are appearing into my, or I do actually. Maybe I. 准备好了，建筑工。什么？出发！ 遵命，准备好了。I can do this upgrade. 遵命，出发！遵命。是的，出发。是的，行，遵命，开战。请下命令，攻击。 什么？准备好了！遵命，出发！出发！遵命。什么？出发！出发！出发！遵命。准备遵攻击，遵命。行，请下命令。出发！遵命，出发！准备就绪，开战！遵命。 请遵命。是的，遵命。 This is better. 准备出发。 I don't know. 是的，遵命。准备出发。是的。 I must take it 准备好，遵命。 to town centers. 好的。准备好了，建筑工。 Probably yes. 出发。什么？是的，建筑工，遵命。建筑工。则出发。 The gardens. 准备好了，猎人。 No gardens. This. It's Resource 3.
By the way, I think this gets strong while you are getting to the other ages. Maybe, probably, maybe working like that. 准备出发，遵命。是的。 What is? Oh yes, I can't die. 梁士公，出发。 He 是遵命。建筑工，矿工，建筑工。好的，遵命。 It's cool. It's very funny. 什么？ Chinese. He already told. 建筑工。 Are a funny civilization. 什么？ Chinese. All of the units, but who knows how to play? Maybe it's a very strong civilization. For myself, I think it's funny. As Master Sparks was asking me, what did I think about the Chinese? 好的。什么？请下面。 I think Chinese are very funny. 建筑工，遵命。出发，遵命。建筑工。准备好了，出发，遵命。 Maybe he lost everything. 是的，好的。准备就绪，命龙机。 Yeah, he did lost everything. Nice. Very nice. 出发。是的，好的。出发。 Now we must attack him and take those barracks away. Throw away those barracks. 什么？遵命。准备好了，开战。是的，是的，攻击。请下命令。准备好。是的。是的。准备好，开战。是。准备好，龙击。出发。是的，开战。出发。 Can I kill this tower? 请下命。 No, I don't need to kill this tower. 遵命。建筑工，猎人。请下命，开战。 Not now. 请遵命。是的。 I'm not reading what those stuff does, the upgrades I'm doing. I don't know how to get favored. Maybe now I use the tree of food. Gold. Tree of gold. 准备出发。 F. 伐木工，建筑工。是的。建筑工。 This one's better. The wave. I did the wave sometimes. The wave is a great power. 伐木工。Vamos, 什么？建筑工。 vamos, vamos.
粮食工，遵命，出发。建筑工，猎人。遵命，前进。准备好了。好的，出发。出发。什么？遵命。准备好，出发！开战！请下命令。出发！出发！遵命。出发！遵命。准备好了，是出发，请下命令，出发。什么东西？是，准备好了，开战。是的，是的，出发，攻击。是的，攻击，前进。什么？开战！攻击。遵命，准备好了，出发。是的。遵命。I can't use my powers. 准备好了。下命令。请下出 Go on, go on. 建筑工，建筑工，准备好了，出发，遵命。是的，遵命，遵命，遵命。建筑工。什么？请下命。是的。May I use the wave? I think so, guys. Why can't I use my powers? Only himself can use powers. 准备出发。 What is this? I don't know. What the fuck it does? 是的，建筑工。准备好，开攻击。 Why I can't use my powers? 农夫。建筑出发，遵命，出发。是的。什么？建筑工。 Must finish it. 请下命令，建筑工。是的。准备好，遵命。Wasn't a secret, you know. He would stay there. 建筑工，建筑工。请下命，遵命，遵命，遵命。
Yes. Now I have the waves. 准备好了，出发！ But I don't understand why I can't use... Oh, now I can use only on villager. Here. I didn't use its power. 什么？什么？遵命，龙遵命。 请下命，出发！遵命，攻击，开战！是突破排前攻击。排战攻击。向遵，好的，出发。遵命。 什么？准备好，出发！遵命，出发！是的，是开战！出发！遵命，准备好，出发！ 开攻击！命！准备就绪。出发！请下命令。是的，准备是的。开战！准备出发！是的，开战！攻击！准备出发！遵命！ See the wave and see. 建筑工。农夫，农夫，建筑农夫。请下命令。出发。是的，没问题。没问题。什么？遵命。 Maybe it's a wonderful power. Look. How beautiful. 请下命令，开战！出发。是的，出发，请下命。农夫。准备好了，遵命。是的，出发。什么？攻击！准备好了。是的，出发。是的。建筑工。什么？遵命。农夫，建筑工。准备好了？什么？是的，建筑工。请下命令，开战！
备出发，遵命。起出，遵命。 Must back it and 出发， do the siege weapons. Go with my siege weapons there. It's not working. 建主公，请下命令。遵命。什么？出发。是。开战。农夫，建筑工，准备好了。是的。开战。建主公，建主公，建主公，建主公，是的。农夫，出发。 Get favor using China. I have no idea. 请下出发。攻击开战，矿工，什么？是的。请下命令。是的。什么？农夫，农夫，请下开战。是的。准备开战。准备好了。准备就绪。准备好了。遵命。粮食工，出发。遵命。建筑工，遵命。是出发。遵命。出发。建主公， Need to do my castle. How can I do my castle? And I must stop it to do it. 准备就绪。遵命。是的。是的。行。出发。猎人，请下命令。建主公，什么？是的，请下建主公。出发。出发。遵命。什么？遵命。 Probably only 出遵命。 guys from castle can make me win this game. 准备好了。 How can I produce them? If I have 出 no 发。建筑工，请下命令。 all units 准备好了。 cost favors. 下命令。出发。建主公，建主公，建主公，伐木工。准备好了。建主公。遵命。是的。
备好了。什么？是，请下命令。什么？出发！前进！请向前进，开战。是的。是的，开战！什么？遵命。什么？开攻击！遵命前进！ Very strange for me, guys. 开战！准备好了。什么？遵命，请下命令出发。是的。准备好了。是，请下命令。攻击！开战！请下命令。是前攻击！准备好了。是的。准备前进！攻击！是的。请下攻击。什么？伐木工前开战。建筑工。是的。是的。Yeah. 是出发。建筑工。准备好了。I'm supposed to win this matchup, you know. But I don't know anything about China. The counter units, the best units to do. 遵命出发。遵命前进。请下开战。什么？遵命。出遵命，矿工。 How can I get favor? 是的。准备好前进。是的。准备就绪。准备好了。是的。法盾开战。请开。是的。是的。好的，开战。是的，攻击。是的。准备好开。是的。请下命令。什么？开战。是的。准备好了。是的，是出发。遵命，请下命令，出发。GG. Yeah, GG. Sorry guys, I don't know how to play China. GG. I'm supposed to win this game, but when I use the wave, I don't know. I just shoot that TP attacking. I lost by myself, but now I will back to play with your main god, Flare. Esse Adobeira chamado. Valeu, mano. Thank you very much. Need to plug my phone on charger. Let's go. Valeu aí pelos 3 meses aí, Zé. Obrigadão, mano. Maybe I need to share this gameplay. I need to share my web page to some groups.
That's true, guys. I would you love to have only 100 followers on my page, then I shouldn't use my personal account on Facebook, but it's okay. All good. No, I can't. Você está pronto? I'm ready. Thank you very much. Aula de flare, né, mestre? Aquela lá foi bonita, hein, mano? Obrigado por seguir aí, rapaziada. Valeu aí por seguir. Deixa eu ver quem que foi aqui, ó. Ratax. Chamou no followers. Thank you very much. Vamos pegar o flare aqui agora, mano. Tá maluco, mestre? Não dá não, mano. Vamos voltar pro flarezinho aqui, porque o chinesinho aqui tá muito fraco. I'll be back to play with flare. Don't know how to play China. Flare against flare. Tilbúin, ég veiðimaður. Já, ég vil. Skip, ég vil. Satt, samþykk, ég vil. Já, veiðimaður. Hver er veiðimaður? Já, samþykkt. Til skipa. Ég samþykkt. China. Til já. Ég vil samþykkt. Not the best, not the worst. It's Hver er það? Sakkurjó. Til okay, skipan. man. Ég vil. But I won't take first. Já. Tilbúin, já. Já, veiðimaður. Satt. Ég vil veiðimaður. Tilbúin. Sjá. Samþykkt, já. Ég vil. Skipan. Veiðimaður. Já. Satt. Já, veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Ég vil veiðimaður. Já, skipan, já. Samþykkt, já. Ég vil, já. Til já, samþykkt. Tilbúin. Já, timbursveit. Skip, já. Ég vil. Já. Little bit hungry. Já, tilbúin. I must eat something after this game. Hver er þar? Timbursveit. Já, skipan. Ég vil. Já. Always try to explore every single piece of map. Tilbúin, ég grjótsveit. Because you can find some good stuffs. Skipan. Tilbúin, satt. Skipan, já. Skipan, veiðimaður.
Tilbúin veiðimaður. Já. Já. Tilbú satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Tilbú. Samþykkt. Ég vil. Já. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Já. Já. Ég vil. Sækið fram. Já, ég satt. Fyrir ég vil samþykkt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Að rás. He did a bad movement. Til ég, já, já. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Hver? Já. Samþykkt. Já. Til já. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skip. Já. Parabéns por vencer. Você mereceu a vitória. Posso perguntar, Chá? Go ahead, Suru. Orustuslag. Ask the chat. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég Grjótsveinn. Já, já, ég vil. Skip, já. Satt. Tilbúin. Já. Skipan, sækið Hver fram. er þar? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Til, já, ég vil, já, já. Hver er ég vil? Tilbúin. Já. Satrás. Veiðimaður. Wait, kill everything. Samþykkt. Nice game. Tilbúin. Sækið, já, samþykkt. Satrás. Tilbúin. Oh, he used the big bar. Skipan. Já, ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. We did a great movement, guys. Já, já, Já. Ég vil. Satt. Hver er það? Satt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Onyxter, I'm just here to remember the chat, to follow, and tip yourself. Thank Good you. luck. Thank you, Morgan Freeman. Thank you, my friend. Já. Satt. Já. I know Ég vil. Til samþykkt. Satt. you always watch us. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skip, já.
Já. Ég vil. Tilbúinn. Hver þar? Satt. Já, ég vil. GG. No more chance, my friend. No more chance. GG. Very quickly. Very quickly. He was supposed to be a Smurf, you know? See you. SU. Maybe he got angry because we killed him too fast. That's our flare, man. Esse é o flare, mano. Esse é o flare, mestre. Esse é o nosso flarezinho, hein? Agora é tempo de Valeu, Ziado. live stream. Garrafas de café San Remo. Deixando o seu café mais quente por Ó, mais tempo. rapaziada, eu vou puxar aqui, ó. Tem uma San Remo sempre perto de você. Uma Sanremo com proteína, mano. Vou puxar um café com proteína e já volto. He's a great player. Let me play with your flare. Too quickly, game. Master Sparks like it. Thank you, Ziadoba. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. Yeah, that's it, guys. Did you already follow me? Or tip us? If not, you should go ahead and do that. But oh, my live stream is here. Only myself is watching on Facebook. I will close. That's it. What time is it? 10 p.m. I go till midnight today.
did a lot of games already. And it's too early for a Saturday. Thank you guys from YouTube. If you didn't leave the like us please. Another Zeus player. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já, grjótsveit. Já, ég vil. Now you can play better than the other game. Til skipan satt. Til já, samþykkt. Til já, satt. Til já, samþykkt. Já, satt. Use my gods. Need to bring it quickly to my town center. Já, samþykkt. Já, satt. Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt. Grjótsveit. Já, ég vil. Tilbúin. Ég á. Til Grjótsveit. skipan satt. Já, ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Put mine here. Wall and protect are here. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það, veiðimaður? Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Veiðimaður. Tilbúin, samþykkt. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Já. Satt. Skip, ég vil. Veiðimaður. Til já. Samþykkt. Til skipan. Skip, ég vil. Satt. Skipan, samþykkt. Já, já, satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, samþykkt.
Já. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður? Já, satt. Já. Skipan samþykkt. Sækið satt. Look at what we found. Nice. Skip samþykkt. Já, satt. Hver er þar? Skip samþykkt. Tilbúið, já, satt. Skip, já. Já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Sækið. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skip samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Já. Skipan samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúið. Já. Til orrustu samþykkt. Tilbúin. Atrás! Já. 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 Til atrás. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já, til Já, samþykkt. Sækið fram. Til orrustuslag. Já, skipa. Samþykkt. Já, sækið fram. Hver er þar? Hver er það samþykkt? Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Skipan til orrustuslag. Skip til, já, atrás. Já. Já, til orrustuslag. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Sækið fram. Hver er þar? Til orrustuslag. Sækið fram. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Já, ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Já, satt. Tilbúin. Já, timbursveit. Skipan. Satt. Já, timbursveit. Já. Hver er það? Átrás, veiðimaður. Skipan. Ég samþykkt. Já. Já. Grjótsveit. Já, já. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Já, já. Tilbúin. Skip. Atrás. Já, atrás. Skipan. Já, ég vil. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Skipan. Ég atrás! Tilbúin. Til Já, orrustuslag.
Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúin, ég samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já, samþykkt, já. Satt. Já, satt, já. Ég vil. Tilbúin veiðimaður. Skipan. Samþykkt, já. Satt, samþykkt. Samþykkt, ég vil. Já, tilbúin, já, samþykkt. Skipan, ég samþykkt. Já. Tilbúin, já. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip samþykkt. Ég vil. Já. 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 Tilbúin, já. Satt, já. Satt. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Já, satt. Tilbúin, ég vil. Fjósamaður. Já, satt. Ég já, satt. Hver er það? Já. Hver er þar? Hver er það? Ég vil satt. Ég vil satt. Ég satt samþykkt. Skip samþykkt. Skipan. Já, satt. Hver er þar? Já, já. Já. Ég vil samþykkt. Já, satt. Já, tilbúin, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Skipan. Já, til og já, atrás. Til já, já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Timbursveit. Skipan, já. Já, atrás. Ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, já, satt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt.
Skipan. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Fjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Tilbúð satt. Veiði maður. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Til orðstunslag. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Til orðstunslag. Tilbúin. Já. Rás. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já, samþykkt. Ég fjósamaður. Já. Satt, ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan? Já. Til orðstunslag. Samþykkt. GG, guys. GG. GG. One more GG. We are doing a good job with Frere tonight. Not with Chinese. Maybe later I will play some more games with Chinese. China. We have a good day, guys. Hataking, Hatakas. Thank you, man. GG, man. Oh, my friend, thank you very much. Thank you for your presence on the chat, buddy. And playing together. Thank you very much. I see you next time if I found your game. No problem. We're playing next day. Welcome out. Follow me. That's it. Guys. Ah, não conheci ele não, Alindão. Alindiano, né? Alindão. Mas ele joga bem, né, cara? Jogou certinho ali, né? Guys, I will send a song to say thanks for the chat in English. When the night has come, oh, night has come, just to stand
stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Thank you so much, my beautiful chat, my beautiful specs, my beautiful watches. Just follow me, my Thank you family. guys for I'll say watching hello me. to my little friend. That's it, Tony Montana. Why you didn't follow Punixter yet? Tip himself or I will tax you. Trump, you tax you guys. Be careful. He taxing every people in the world. You are gonna be the next if you don't follow me. I need 6 followers to reach 308 followers. Not too difficult. My main goal is having 500 followers on my Twitch TV. That's the main goal. And look how cute Morgan Freeman will ask you. Just look how cute he is to ask you for follow. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. So cute, boy. Ou então, Alindiano, não conheço muito bem esse Beira não, mano. Ele jogou bem, né? Ele jogou legal ali, né? Foi uma boa partida. When the night has come, oh, just to stand by me. But darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Guys, if you wanna talk to my mods on the Twitch TV, they can pass the price. I can sing it on birthday parties, wedding parties, if you want. But you must pay for my plane tickets, hotels, and all the stuffs. ISIS against Frere. Let's go. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveinn. Skipan satt, ég vil. Til já, satt. Samþykkt. Ég vil. Til skipan satt. Let's get ready. Til Love is ready. ég vil. Samþykkt. must Ég vil. Satt. Speak in the gods now. Satt. Ég satt. Já, ég vil. Hver er ég Grjótsveinn? Til já, samþykkt. Til skipan. Til skipan satt. Til já, samþykkt. Ég vil. Til já, skipan. Samþykkt.
Hver er þar? Ég vil. Satt, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Skip, já, grjótsveip. Til skipan. Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan? Tilbúin? Já. Veiðimaður? Já. Satt. Ég vil. Don't know if I go or this way or this way. Not sure yet. Til já. Til skipan. Satt. Hver er satt? Veiðimaður? Hver er þar? Ég vil. Timbursveit. Skip? Já. Veiðimaður? Já? Tilbúin. Sækið fram! Maybe he's sniping. Samþykkt. The live stream just said about that relic. He went there and took. Tilbúin. Wasn't by luck. Ég vil. It was maybe fair from his thousand. Já. Já. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Skipan? Veiðimaður. Stop complaining about the Brazilians, Smurfs. Já. Satt. Our live stream, Skipan. they Satt. appear. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Atrás. Satt. Ég vil. Já. Til skipan. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Grjótsveip. Skipan. Atrás. Hver satt? Já. Satt. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skip til orustuslag. Já. Atrás. Satt. Satt. Já. Hver er þar? Skipan. Hver er þar? Já. Almost bad. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Atrás til orustuslag.
Satt. Já. Ég satt. Já, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Skip, já. Tilbúin. Ég satt. Ég satt. Já, satt. Ég atra. Samþykkt. Já, satt. Ég satt. Ég satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Skip. Ég vil. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil veiðimaður. Skipan. Já. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Til atra. Já. Til Skipa. Já. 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 Já, já. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Hver er þar? Ég vil. Timbersveit. Tilbúin. Já, tilbúin. Ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já, ég samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já, tilbúin. Satt. Skip. Ég vil. Já, ég vil. Já. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Satt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er atrás? Veiðimaður. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Satt. Ég vil. Atrás. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Skipan. Já, atrás. Samþykkt. Til orrustuslag. Hver? Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Hver er þar? Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Timbersveit. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Satt. Ég vil. Atrás. Já. Ég vil. Já. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég satt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Ég satt. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Já. Tilbúin. Til atrás. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt.
Skip, já. Skip til orustuslag. Atrás. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Hver er þar? Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Tilbúinn samt atrás, já. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Ég vil samþykkt. Tilbúinn. Hver er satt? Skip, já. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já, samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Você está pronto? Oh, thank you, man. Hver er þar? Thank you for following me. Já. Tilbúinn. I'm ready. I'm ready. Já. Is it follow? Was follow? I hope it was follow. But I guess was follow. Actually, don't remember all the devices I have. Skip, já. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já, atrás. Ég vil. Skip, hver er já? Satt, tilbúin, ég vil. Tilbúin, skip. Tilbúin. Atrás! Já. Satt, ég veit já. Grjótsveinn. Tilbúinn. Skip. Já. Já. Hver er þar? Satt. Tilbúinn.
já, tilbúin, skipan, ég vil. Já, hver já? Satt. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já, hver já? Atrás til orustuslag. Skipan, satt. Tilbúin, skipan, já. Tilbúin. Hver er já? Til já. Atrás. Já, sækið fram. Tilbúin. Skipan. Atrás. Já. Skip satt. Timbursveit. Ég vil veiðimaður. Já. Já, já, tilbúin. Samþykkt, já, sækið fram. Tilbúin. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, já. Já, ég vil. Hver er samþykkt? Skipan. Já, já, ég vil. Já, já, satt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan, samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Satt. Já, hver er það? Samþykkt. Til orustuslag. Já, já. Já, já, til orustuslag. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, ég já. Skipan. Já. Ég vil. Já! Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Já, til orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Give your heart to slow to me. Tilbúin. Já, samþykkt. Skip. Atrás. Já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skip. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já, ég til orustuslag. Já, já. Já, tilbúin. Sækið fram. Ég samþykkt. Já, já, til, já, ég vil. Samþykkt. Já, til, ég samþykkt. Já, samþykkt.
Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skísa. Hver þar? Tilbúin. Sækið fram. Skipan, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Til orusturslag. Hver þar? Veiðimaður. Já. Rás. Skip satt. Skip. Já. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Sækið fram. Samþykkt. Já, tilbúin. Grjótsveit. Já, tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Grjótsveit. Skipan til orusturslag. Hver þar? Timbursveit. Atrás. Hver það? Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Maybe. Já. Tilbúin. Samþykkt. Probably so. Já. Skipa. Atrás. Satt. Tilbúin. Skipan. I have no food. Já. Samþykkt. No more food. Já. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, samskipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver þar? Satt. Skip. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já. Skip. Já. Til orusturslag. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Já. Atrás. Ég vil.
GG. Almost to win. He almost lose. But it was a great game. I tried my best, but wasn't enough. Olha, Indiano. Sometimes I 1 point. Oh, AOM Phantom, thank you for following me. Sometimes I 100 and 100, 1,000, 100, 1,150. It depends. 100, 1,170. Salve, Yuri Pontes. Obrigado pela presença aí, cara. Muitíssimo obrigado. Thank you very much, guys, for watching me. Guys, if you can help me, you can buy your stuff clicking on our shop on Amazon. You won't pay more for that. You can donate some stuff if you have money. You can be a subscribe for free if you sign Prime Videos. And you also can tip us using this link here. Thank you very much, everybody who is watching us. Let's play more games. It was a great game last game. But he played a little bit better. That's why he won the game. I had chance. And my power, I used it a little bit strange, the last power, the wonderful power of Norse. But Hatakas, thank you very much. GG, man. Ô, Indiano, então, mano, vai jogando na ranqueada aí, mano. Pra você pegar umas manhas, né, cara? Não dá nada ir perdendo, não. Não dá nada, não. Eu só joguei na ranqueada desde que eu baixei o jogo, cara. I only played the ranked game since when I installed the game, I haven't been watching many strategy study. I didn't study the game. I play as I can. Let's go for more games. Another flare. Hver það? Tilbúin? Grjótsveit. Ég hef satt, samþykkt, veiðimaður. Skipan, ég samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil veiðimaður. Hver já? Samþykkt. Tilbúin? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Hver þar? Tilbúin, samþykkt. Já, grjótsveit, samþykkt, timbursveit, ég vil timbursveit. Tilbúin, ég vil. Já. Já. Tilbúin, ég vil. This is my second match Tilbúin, já. against this guy. Ég samþykkt. Probably he Tilbúin? is Veiðimaður. angry. He was just watching us and see Skip. I was looking for a game Samþykkt. Já, já, samþykkt. Já. and he did the same Já. Veiðimaður. because he lost Til skipan, ég vil. the first game he played. Ég, já, ég vil. Já, samþykkt. Til skipan, já. He's coming for rematch.
Probably. Já, tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Veiðimaður? Já, ég satt. Já, satt. Já. Veiðimaður? Sjá, samþykkt. Skip samþykkt satt. Grjótsveinn. Hver er það samþykkt? Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Because those. Satt. Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Tilbúin. Very in a funny position. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Hver er þar? Tilbúin? Tilbúin. Já, tilbúin. Ég vil. Sjá, samþykkt. Ég vil. It's very strange map, look. Where is the gold mine? Til skipan, samþykkt. Já. Samþykkt, já. Skip. Ég við samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Skip, veiðimaður. Já, tilbúin. Skipa. Samþykkt. Ég Já, vil. ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Já. Hver er til orrustu slag? Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Til orrustu slag. Já. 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 Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég satt. Ég samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er? Já. Satt. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já.
Já, satt. Já, ég vil. Satt. Já, tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Til skipan. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Timbursveit. Til skip. Já. Já, skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Ég. Skip. Já. Tilbúinn. Atrás. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já, satt. Tilbúinn. Já, ég vil. Ég vil. Hver er þar? Já. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Grjótsveinn. Hver er þar? Tilbúinn? Hver er þar? Ég vil. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já, timbursveit. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúinn. Sækja. Atrás. Skipan. Ég vil. Já. Ég satt. Skipan. Já. Já. Ég vil samþykkt. Skipan. Satt. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Já, satt. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Ég satt. Já. Já. Skip. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar?
Timbursveit. Já, já, satt. Hver þar? Samþykkt, já. Satt. Fjósamaður. Satt. Skipan, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Hver já. Ég satt. Samþykkt, ég vil. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan? Hver þar? Samþykkt. Skipan. Satt. Já, hver það? Satt. Ég samþykkt, já. Já. Ég við samþykkt fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Í samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Brasil. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, já. Skipan. Sækja. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já, já, ég tilbúin. Ég veist, ég, já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Já, já. Já, til orusturslag. Fjósamaður. Skip tilbúin. Samþykkt. Ráð. Skipan. Ég vil. Hver þar? Satt. Já. Já. Grjótsveinn. Já. Skipan. Já. Ég já. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Atrás. Skip samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Skipan. Já, já. Tilbúin. Til orrustuslag. Já, já. Tilbúin. Já, ég vil. Já, atrás. Já, til orrustuslag. Tilbúin.
Fjósamaður. Skipan. Já, satt. Skipan. Að rás. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Sækið fram. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Skipsam til orðspilslag. Já. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Hver er þar? Ég vil. Já. He is not taking roads here. GG. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Let me check. Tilbúin. Ég vil. The only place Ég vil. can take Satt. gold Samþykkt. Ég vil. is here. Samþykkt. Já, veiðimaður. Fjósamaður. Já. Ég. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. He has a Grjótsveinn. market, but Skipan. doesn't work very well Tilbúin. on a market. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. He can build another town center, Já. but when I got Michiko, Skipar samþykkt. I will kill very easily. Hver er þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Tilbúin. Já, já. While here, while here, Tilbúin. while here. Já. It's over, my friend. Tilbúin. You lost twice games Já. against us. Maybe someone who knows me, Skipan. who knows Tilbúin. myself, Orðspilslag. because we played twice today. And fortunately, we won.
Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver er það? Já. Veiðimaður. Já. Að ráð. Skipan. Já, satt. Ég vil. Ég vil, satt, samþykkt. Ég vil, satt, samþykkt. Satt, ég vil, satt, samþykkt. Tilbúið skipan timbursveinn. Hver er þar? Já, veiðimaður. Grjótsveinn. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já, til orrustuslag. Já. For sure, someone that knows me to do this kind of joke. Sækið fram! Tilbúinn. Satt, ég vil, samþykkt. Ég vil, satt. Hver er timburs? Já. Já. Hver? Já. Ég vil, satt. Skipan að ráð. GG, boys. Ah, look. Já. Atrás! GG. GG, my friends. I played very well. Again, second game I'm playing against this guy. Thank you, brother. Oh, it's no legend. The legend. It's no legend. Thank you, my friends, for the song, man. Did you like it? Thank you, buddy. El Cowboy Cherry to bring luck to us. Partiro sur mare per mare, giorno noia, veduto concere quante su esta la fila. Começa assim, Jean. See what Morgan Freeman said to you guys. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. Yeah, that's it, Freeman. Listen, Freeman, guys. He's the guy. He's saying to you, go ahead and click here and tip Pony. Look, you can tip it ever. $1 million. Where is Elon Musk? Where is my payment, Elon Musk? Where is Elon Musk? He didn't pay my wages in this month. That's why I sponsor Pony Yeah. Stream. He knows the key of lose when he has the victory in his hands. Come on, guys, come here and place 1 million. Send a message and click in here. Okay? Then you change my life forever.
But anyway, thank you for watching, guys. Thank you very much. I'm on a joke. We have it. King Jackson. Oh, an old the bad dying the ding. Mama say, Mama say, Mama say. He made the song for our live stream. And we have another song by King Jackson. Let me find it. It's the best. Go there, P1 gangster, go mighty ass, and now sick you there. Go there, Ponexter. That's it. Go there, Pionecaster. That's it. Last game, maybe. Thank you guys for watching me. Come on. Door. Not easy. Skipan. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Hver er það? Hver er það? Timbursveit. Sjá, já. A nice map. It's a different map. Til skipan. Já, skipan. Samþykkt, já. Good erratic. Different. Skipan, veiðimaður. Já. Já, ég vil. Not the best, but not the worst. Já, tilbúinn. Samþykkt. It's okay. Ég vil. Sjá. Samþykkt. Til skip. Ég vil. Tilbúinn? Já. Já. Tilbúinn? Já. Sjá. Tilbúinn? Ég vil. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúinn? Já. Ég vil. Samþykkt? Ég vil. Já. Ég samþykkt? Ég vil. Já. Ég samþykkt? Ég samþykkt? Já. Nothing new. Já, veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Veiðimaður. Já, samþykkt. Timbursveit. Hver er þar? Skipan. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Já, veiðimaður. Tilbúinn, samþykkt. Já, veiðimaður. Já. Tilbúinn. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Tilbúinn, ég vil. Skipan. Timbursveit. Sjá, já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn, já.
Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúinn? Já. Tilbúinn. Timbursveit. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúinn. Ég samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Grjótsveinn. Tilbúinn. Já, satt. Ég, já, satt. Ég, já, já, satt. Ég, já, satt. Já, satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Veiðimaður. Já, satt. Ég timbursveinn. Satt. Ég vil. Hver er samþykkt? Tilbúinn. Veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já, timbursveinn. Já. Ég vil. Veiðimaður. Til skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Já. Já. Hver er samþykkt? Til skipan. Sækið. Ég vil. Til orustu. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Fjósamaður. Já, satt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúinn. Satt. Hver er já? Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúinn. Ég satt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Já. Timbursveinn. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Já. Hver er þar? Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Tilbúinn. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Já, ég vil. Já, hver er það? Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Til samþykkt. Satt.
Ég vil. Skipan samþykkt. Já. Já. Skipan? Tilbúinn. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, já. Skip grjótsveit. Tilbúð. Satt. Hver er ég vil? Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Tilbúð. Samþykkt. Skipa samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já. Já. Ég vil. Samþykkt, já. Just follow me, my family, or say hello to my little friend. Sorry, Tony. Negociador. You can't stop the time. Want to help to sing. Tilbúin. Samþykkt. Another song of freedom. Ég vil. Freedom, guys. Thank you guys for watching. Já, satt. Tilbúinn, veiðimaður. Já, já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Hver satt? Já, satt. Já. Skipan. Satt. Tilbúinn. Timbur, sveinn. Hver er þar? Satt. Já, ég vil. Satt. Timbur, sveinn. Hver er það? Skipa ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar, veiðimaður? Já, veiðimaður. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já, ég til orustuslag. Tilbúinn, já. Skipan? Skip. Ég vil. Satt. Hver? Já. Tilbúinn. Samþykkt, já. Ég samþykkt. Til atrás. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já.
Fyrir, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Atrá. Ég til orustu slag. Ég samþykkt satt. Já. Tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Já, samþykkt. Já, til orustu slag. Samþykkt. Til skipan? Já. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan? Já. Ég satt. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Hver er það? Skipa, já. Tilbúin, já. Skip, ég vil. Sækið að rás. Tilbúin. Atrás. Hver er þar? Ég skip hann. Já. Tilbúin, já. Til orustu, ég vil. Að samþykkt. Já. Skipa. Tilbúin, ég vil, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Til að, já. Skipa. Ég vil, já. Já. Tilbúin, satt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég til orustu slag. Hver er þar? Til ég samt ég, já, satt. Já. Tilbúin. Rás. Skipan. Já. Sækið fram til orustu slag. Everyone's going Balder. And we stop at the GG. Nice game. GG. That's it. Did you like it, guys? We did the correct stuffs and we won the game. That's it, tá fissura, lequeira, mano. 4h30 de live já, mano. Salve, lequeira. Como é que você tá, meu irmão? Tudo na paz aí? Um bom sábado aí, Leco. Obrigado mais uma vez aí pela presença, mano. Lequeira que chegou, mano. Acertei, né? Eu acertei de cara. I'm going toilet. Take more water. And I'm back, guys. Nice game, divisão. Ô, Lequeira, nós perdemos um só de Frere hoje, cara. O resto foi de China, mano. O que você quer, Lequeira? Quer que nós mete um China aí? Ou mantém o Frere? Do you wanna still playing with Frere, guys? Or change gods? Do you wanna pick some gods? Quer escolher algum deus aí, galera? Só manda no chat aí. Faz um pix de 1 milhão. Tô zoando. Já tô zoando, mano. Só escolher aí. Pedir um deus aí no chat aí, mano. Eu vou no banheiro aí e já volto.
E encher a garrafinha aí, ó. Deixa meus moderadores aí fazendo a festa. Fazendo a festa. Música pra geral aí, manda música francesa, King Jackson. Solta a música pra galera, Laura Pausini. Restauraremos dos la solitude. Tamo na fissura, ô Lecos. Ah, ela aí, ó. Ela ficou parada na tela aí, ó. Ela, nosso mouse. Nosso Stanley aqui, ó. Our Stanley glasses. Stanley bottle. My next goal is to have another share, you know. My share. Razer share. This model is not so good. I need another model from Razer. Razer, Corsair, no. Look, this is the last edition they sent to my house. This is true, guys, or not? This is the Corsair chair, game chair. This is a game chair properly, one. Hopefully, yes. The Razer sent it to my house. Razer brands, you know. They said, this is a game chair for you. I believe it. I believe it. Guys, come on. Where are my likes? No likes, only myself liked my live. Oh, God, I have 6 likes. Thank you for watching.
All the best. Always. Where's my goal? Cadê os meninos da Sanremo lá? Where are the son? The child from Sanremo boss? They should earn a better chair from Sanremo. Ô Licos, você que tá mandando lá na Sanremo lá, como é que tá a fábrica, mano? Você, Shaolin, Ziado, mano. Vocês que são da diretoria lá da Sanremo lá, como tá as coisas lá? O marketing já foi feito, o plano de marketing desse ano já? Se já foi feito, tudo bem, a gente entende, né, mano? Senão poderíamos fazer um adendo aí, pra ver se a Sanremo participa aí, ó, do nosso plano de marketing. Então, fazer os streamers tomar Sanremo, seja água, seja café. Se você é um streamer, você merece a melhor. Tem em sua casa a garrafa de café Sanremo. Você pode comprar ela para tomar água gelada. Você pode comprar ela para fazer um chá. Tenha na sua casa, do lado da sua live, sempre Sanremo. Agora essa aí eu vou clipar, hein? Vou clipar para mandar pros filhos da Sanremo. Aí, ó. Tá clipado, hein? Tá clipado. Galera que quiser clipar, aperta for clip, just equal and type clip like this. I will place parentheses, I don't know how to say, bars, some bars between the word. A galera do Brasil aí, os caras que tá com a moral lá dentro dessa Sanremo, manda pros homens aí, ó. Manda pros homens aí pra ver se os caras faz a brava pra nós aí, ó. 200 por mês os caras tem, né, mano? Pra nós ficar falando deles, nós faz de graça. E também é Inside, né, mano? Vamos falar da Inside. Peraí, caiu até o microfone aqui na hora de falar da Inside. A Inside é a camiseta mais forte aí que tá. É, Ziado, o microfoninho, o Silvio Santos tá na mão, mano. Inside. A Inside é a camiseta que não rasga. Você pode botar fogo nela que ela não queima. Você pode ficar o ano inteiro sem lavar que não cheira. É tecnologia, né? Tecnologia, ó. Tecnologia Inside, ó. You can go to the website. Inside the website. Você pode pegar um isqueiro, botar fogo assim nela, que ela não vai queimar. Tecnologia pura Inside. Clipe. Yeah. That's it, guys. I was doing some merchandising for our brands that sponsor us. Rapaziada aí que tá com moral lá dentro da fábrica lá. Tanto da Insider como da Sanremo aí, né? Essa moral pra nós aí. A gente faz o marketing, a gente faz uma permuta aí. Tá valendo, mano. E mais Brovic. Let's try to win. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. If you wanna choose my god, guys, just type on chat. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveinn. Okay? Just type on chat. Tilbúin. Samþykkt. If you wanna see me Ég satt. playing with another gods. I never played
with other gods. Til ég vil. Oh, we told yet. I didn't use Egyptian. I didn't use Atlantean. I didn't use Greeks. I just played with Norse and Chinese. But the Chinese, nobody knows yet how it's working well. Just people who has time to study, you know. Actually, I have a family and child. I don't have time to study the game. I watch sometimes some games from Magic, from The Mista, from Super Afin, from Eric. But it's Harry. When I have time to do that, you know, it's not very often. Just sometimes. Ég vil. Skipan. Til skipan. Mosca. Ég vil. I need to watch more games from Mosca. I love Mosca. Mosca is one of the best Brazilian players. Samþykkt. And as a person, he's a great person, you know, Mosca. And he's very young, as Eric is, Apin is, so they can Hver samþykkt? play Grjótsveit, já. Skipan satt. and win some tournament. Tilbúin? Hver þar? Timbursveit, já, But satt. unfortunately, Ég vil timbursveit, Mr. já. is not PR, you know. Satt. Samþykkt. Only Afin can beat Mr. Timbursveit. Skipan, veiðimaður. But Timbursveit, I'm teaching my son. I'm teaching my son maybe in future. Skipan. Ég vil. He's playing the campaign. Guys, sorry my voice. It's hard to say some words in English for myself. Skipan. Samþykkt. Campaign. Veiðimaður. Tilbúin. I forget how to say sometimes, you know. Já. Samþykkt. I lived in Dublin, but I forgot a lot of the stuff in English. My trouble in my voice, it's very difficult to speak in English because you must change the way you speak. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er þá? Satt, já. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Oh, you went fair now. Já, já. Hver er þar? Til, já, ég satt. Ég vil, já. Ég vil. Samþykkt.
Hver ég vil tilbúin? Já. Ég vil. Skip samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Ég já. Ja, ég vil. Yes. Ja, trás! Something. Ja, sækið, já! Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Atrás. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Sæt samþykkt. Hver satt? Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Hver þar? Já. Hver þar? Skipan. Já. Ég samþykkt. Sækið frá til orustuslag. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver samþykkt? Fjósamaður. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Sækið samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin? Já. Ég vil. Atrás. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Fjósamaður. Samþykkt. Grjót. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt.
Skipan? Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt, ég vil. Fjósamaður. Já. Ég vil. Skipan, satt. Samþykkt, ég vil, samþykkt. Hver er það? Samþykkt? Fjósamaður. Skipan? Já. Tilbúinn? Ég satt, ég vil. Tilbúinn. Skip, ég vil. Tilbúinn. Skip, já, já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Skipan? Ég vil. Já, já. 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 Tilbúinn. Ég samþykkt. Já, já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég, já. Skipan. Atrás. Til atrás. Já. Já. Til samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já, satt. Tilbúinn. Til orustusla. Skipan. Til, já. Hver er það? Já, ég vil. Hver er já? Skipan? Ég, já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Atra, samþykkt. Ég vil. Satt, ég samþykkt. Tilbúinn. Já. Hver er það? Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Skipan. Tilbúinn. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Til ég vil. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Skip samþykkt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Já, já. Tilbúinn. Skipan. Hver er það? Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Tilbúinn. Hver er það?
Til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Skip, já. Tilbúin, já. Ég vil. Já, samþykkt. Hver ég vil. Tilbúin. Satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Já. Satt. Já. Tilbúin. Atrás. Hver þar? Timbursveinn, já. Já. Satt, já. Atrás. Hver þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Já. Satt. Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Til orustuslag. Atrás. Satt. Já. Grjótsveinn. Hver þar? Satt. Já, tilbúin. Búkassa. Ég vil. Já. Já. Já, satt. Skip samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Hver þar? Búkarl. Timbursveinn. Já, timbursveinn. Skip satt. Ég vil. Já, ég vil. Skip til orustuslag. Tilbúin. Já. Satt. Já. Satt. Já, satt. Ég satt. Já. Til satt. Já. Já. Ég vil. Atrás. Hver atrás? Búkarl. Skipan. Já. Satt. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Timbursveinn. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ægið fram. Skipan. Já, atrás. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil.
GG, man. Skipan, já, ég vil. GG. Tilbúið. Ég vil. Thank you. Skipan. GG. Let me. Ima brick wall. Ima brick wall. Who is this guy? He played well. He played well. He was joking with me, or he is streaming. In my brick well. No. He was joking. No. He was joking with us. Let's play more games, guys. Oh, so nice. Thank you very much for everybody who's watching us. Thank you, AOM Phantom, to follow me. Thank you, Ratakas, to follow. Thank you, Ziado Machamado, for subscribing, man. Thank you very, very much. Thank you, all of you guys. Aladino. Thank you, buddy. I go toilet. Right back, guys. Just to you, please. Cute Morgan Freeman. If we hit to touch your heart, you tip us, you subscribe, you donate, or you buy something using our affiliate program on Amazon. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead. Go ahead. Help us. My next goal is to buy another chair. It's not joke. It's real. Until the end of the year, I will try to buy another chair. Chair game. I must change my chair game. My gamer chair. Right back to the toilet. Você está pronto? Here back. Let me place on my inside shirt. That's it. We are back, guys. Thank you for watching. We are back. We are playing very well tonight. I got more than 1100.
score. Don't know how. I must share my content on some Discord groups. We stop here and share the content. Cause guys, one person will follow me. It's much better for the algorithm. Oh, Tempo de merchandising. ai. Stream. Garrafas de café Sanremo. Temos uma aí, ó. Deixando o seu café mais quente por mais tempo. Ziado, mano. Ó o Mickey aqui, Ziado. Ó, o meninão tá fera ainda, mano. Tô com medo dele cair uma hora e não voltar mais falar, hein. Que eu vou ter que comprar um outro de reserva, mano. Eu vou ter que comprar um Mickey de reserva, mano. Vou compartilhar aqui, ó. Tem que compartilhar cada coisa em seu devido e respectivo lugar, né? Esse aqui foi. Esse aqui são os robôs que tem aqui, parece, mano. Que fica mandando pra galera. Será que funciona os dois? Funciona? Mas faz isso, ó. Bem mais rápido, né? Será que vai mesmo, mano? Fala. Tribolândia. Da quebrada do menino Gal, que não consegue ficar sem a feitosa, dá aquela ajuda a mais pro pai. Os caras vão banir nós, mano. Os caras banem por causa de tudo, mano. Eu tô banido na live do Gaules, mano. Eu fui zoar lá um dia lá, mano. O cara baniu eu, velho. E eu dava sub pro cara direto, hein, mano. Tá voando o mic, né? Aqui é o YouTube agora, hein. Age of Mythology. Toad. Não pode postar muito. Vamos postar aqui rapidão, galera. Só um momento, né, mano? Merece, né, uma divulgação, né? I just share my live stream. E aqui no YouTube, né? I must share on YouTube category. This is very good. Vamos ver se vai dar um bom aí, né? Let's see what's going on. Let's play more. Tonight we are playing very well. We did watch your show. Oh, in Blackwall. He said he was in live. Oh, it's true.
Hjálpa. I follow at him. Do you know these guys? I don't know him, but he played very well against us. Let's see our next opponent. And send my emojis. Guys, I share his live stream with you. Do you know these guys? Do you know this guy? This guy? Sorry, man, for laughing, but it was funny. If you wanna follow him, go ahead and follow. I was in the dark. Big hair. Little bit afraid. Let's play against Egyptian. Hver þar, veiðimaður? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Timbursveit. Samþykkt. Já, satt. Já. Skipan, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil, satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Grjót timbursveit. Skipa samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Sjá, ég vil. Tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Satt, ég vil. Já. Já. Let's do our ox cart. Let's try to save him. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Til skipan. Samþykkt. Til skipan, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sjá. Ég vil, já. Ég samþykkt, já. Til skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Yes. Samþykkt. Yes. Já. Ég vil. Must wall. Checking where I need to place the walls. Til já. Samþykkt, já. Samþykkt. No. Já, samþykkt. Ég vil. Oh, yeah. Samþykkt. Very nice. Já, ég vil. Skipan. Já, satt. Hver er það? Timbursveit. Til skipan, já. Tilbúin. Veiðimaður. Til skipan, ég vil. The map is good for us. Not too bad, you know. Maybe also for him, but Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Satt. Til já. Já. Ég vil. Samþykkt.
Skipa. Samþykkt. Já, já. Skipan. Ég vil. Veiðimaður. Til skipan. Ég vil. Not doing it. Já. Tilbúin. Wood epic to Glasgow, but Samþykkt. Já. that's what we have at the moment, guys. I need to explore more this side. Já, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Já. Já, ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Look, Skipan. this thing is Já. hush. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Hver? Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skjá. Hver er þar? Satt. Atrás. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég satt. Já, satt. Sjá. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Satt. Já. Veiðimaður. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já.
Skipan. Já. Timbursveinn. Hver er já satt? Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Til orustust samþykkt. Já, satt. Hver er þar? Já, ég tilbúinn. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, til orustuslag. Skipan. Já. Hver er þar? Já, atrás. Til ég. Já, satt. Já. Tilbúinn. Ég samþykkt. Hver er til og... Já. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Já. Grjótsveinn. Tilbúinn. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan? Ég vil. Tilbúinn. Já. Tilbú satt. Hver er þar? Veiði maður satt. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Skipan. Hver ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Grjótsveinn. Hver er þar? Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Ég satt. Ég samþykkt. Ég satt. Já. Tilbú. Já. Já. Ég vil. Já. Hver satt? Já. Ég vil. Tilbú. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég. Skipan. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Já. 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 Samþykkt. Hver er þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Ég vil. Hver ég samþykkt. Timbursveinn. Tilbúinn. Timbursveinn. É para embucetou tudo a parada, né? Satt.
skip satt. Hver er ég vil? Ég vil. Já. Tilbúinn. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Já. Atrás. Skipan, já, ég vil. Skipan, ég vil. Atrás, ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég satt. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég, já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn? Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúinn? Já. Samþykkt. Ég, já. Búkarl. Já, ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skipan. Já, ég vil. Ég samþykkt. Tilbúinn. Já, samþykkt. Til orustuslag. Hver er já? Skipan. Til orustuslag. Skip. Já. Ég vil. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Sætt. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Atrás. Já. Já. Atrás. Tilbúinn. Skip samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Skipa satt. Tilbúinn. Skip. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skip. Já. Skipan. Já. Ég vil satt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Sætið fram. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skip. Já. Til orustuslag. Já. Satt.
Skipan tilbúin. Að ráð, já. Til orustu slag. Já. Já, að ráð. Hver það? Skip, ég vil. Tilbúin, já. Að ráð, til orustu slag. Hver þar? Veiðimaður, veiðimaður. Já, hver þar? Skipan. Something. Atrás. Skip. Atrás. Já, satt. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin, já. Skipan. Skipan. Atrás. Já. Já, sækið fram. Tilbúin. Atrás. Sækið fram. Hver það? Skipan. Something. Já, atrás. Something. Til orustu slag. Hver það? Atrás. Já, til orustu slag. Hver það? Tilbúin. Já, something. Já, satt. Hver það? Já, hver þar? Samþykkt. Já. Hver þar? Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveinn. Skipan. Skip satt. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Hver Já, þar? satt. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Já, veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Til ég vil. Skipan. Já, hver samþykkt? Já, timbursveinn. Skipan. Satt. Skipan. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Til orustu slag.
Tilbúin, já, já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Tilbúin, já. Ég vil. Atrás, já. Atrás. Já, satt. Ég timbur timbursveit. Já. Hver er samþykkt? Skipan. Tilbúin, já. Sækið, já. Ég vil, já. Ég vil. Hver er þar? Fjósamaður. Tilbúin, já. Satt. Já. Tilbúin, atrás, skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Orðstöðslag. Skip hann. Atrás. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skip hann. Ég til orðstöðslag. Já. Hver er það? Ég vil. Veiðimaður. Satt. Já, veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Atrás! Ég vil. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég Tilbúin. Ég samþykkt. Skipan. Ég vil. Skip. Já. Já. Atrás. Sækið fram! Skipa. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Skip hann. Samþykkt. Já. Til orðstöð. Ég vil. Skipan. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Til tilbúin. Atrás. Skip. Já. Sækið fram. Já. Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég vil grjótsveit. Já. Satt.
já. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Já, til, já. Satt. Timbursveit. Hver er það? Satt. Hver er ég vil? Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég, já. Skip. Ég, já. Sækið fram. Skipan. Ádrás. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Skipan? Já, Já, atrás. atrás. Já. Satt. Hver er ég vil? Tilbúin. Satt. Hver ég vil? Ég grjótsveinn. Hver er það? Já. Samþykkt. Skipan. Já. Atrás. Já, hver er satt? Grjótsveit, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Til orustu slag. Atrás. Skipan. Já, grjótsveinn. Hver er atrás? Ég vil. Grjótsveinn. Skipa. Satt. Ádrás. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já, til orustu slag. Hver er samþykkt? Timbursveit. Hver er það? Já. Skipan. Atrás. Skipan. Grjótsatt. Já, til orustu sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Timbursveinn. Já. Já, samþykkt.
I lost by myself. Timbursveinn. GG. Almost to win this game. GG. Yeah, almost lost. Almost lost. There was a time that I should win when I got the middle of the map. Made a lot of mistakes. That's why I lost. But anyways, guys, thank you so much. By myself. Perdi pra mim mesmo, né? Almost to win this game. Cadê onde eu tô falando? Mandar um raid aí pra alguém aí. Obrigado, pessoal. Thank you very much. Obrigado. Valeu geral aí. Bota paz pro Afim, né? O Afim tá jogando X1. Vou mandar pro Afim aqui. Castelo tá no TG. Deixa eu ver. He's not playing. They retold. He's playing other version. So I must send it ready for in Brasilia, good Brasilia, I mean. Afim. Não, o problema é a Civ que tá bugada. Guys, thank you very much for watching me. Valeu, rapaziada. Muitíssimo obrigado aí pela presença. Just to wait for the raid is very important for me. If you can, just wait for the raid. It's very important. Thank you everyone who watched us tonight. See you next time, guys. Thank you. Take care. Have a great night and good sleep. Valeu, rapaziada. Até a próxima chamada aí. E brigadão aí, todo mundo que fez a presença aí. Valeu, thank you guys from Kick TV. Thank you everybody. Guys from Kick TV, look at that. Never won any fucking doll or any fucking cent from you guys. Da manhã, raid sinistro do Pony, o Afim dá um... Raidou, né? Valeu, Ponexter. É o menino Pony. Valeu, Afim, né? Um dos melhores BR aí da atualidade. Ainda brabo. O dragãozinho também é estranho também. Cara, como que esse cara vai balancear assim? Vai ter que nerfar tudo, eu acho. Look guys from Kick. O herói. You should help me more. No fucking one cent. How can I earn money from Kick TV? There is no chance to win any fucking doll from Kick. Can someone help me? Or not? Olha o dano que isso aqui dá. Meu amigo.